Saqqarsuup oqaluttuassartaani uanga tusaamasakka malillugit Akuilas Skajusinni timersorningaanniit Sarfannguit timerlianingaanniit maanga nuussimapput. Taava naluara kina nuliararpiarsimanera siullermik. Taakkua kinguaavi meeqqat nukappiaqqat sisamaat pingasuupput, pingasuusimapput taavalu arnartaqarlutik ataatsimik. Taava taakkua kinguaavi maani inuussutissartarnerani Saqqarsuit pisooqataasimapput nuliarami returnerulerlutillu. Aamma Nimiarsikkut. Tassa taanna aamma maanimiumik nuliarsimavoq ujukkut qatanngutigaat. Suu. Sofia. Sofia. Akuilarsi. Erngutaa. Suu. Ja, ja. Akuilarsi erngutaa. Kaistap aamma pania. Taamaalilluni Uummannaarsummiumik Nehemia Johansen, Nimiarsi. Taanna aamma meeqqiorput taakkua aamma ilaqarput meerai. Taamaalillutik Saqqarsuit inunipput. Meeraallaat meerarpassuugut. Inersimasut. Uagutsinni angajulliit soorunami inuusuttuupput. Inualulerujussuuvoq. Qamasakka malillugit tassa 1950 missarpiaani. 98 kisippugut meeraalluta. Qamani universitetimi kisikkatsigit. Atuarfimmi. Ajoqitta kiseqqoriarmagit kisippagut. Taamaalilluta eqqaamaassanngorlugit. Inuppaalussuuvugut. Taamanikkummi tassa inualulerujussuuvoq tamanna. Taamanikkut uanga nukappiaraqatsiakasinngornerma ilaanni makku illut ilaa inuerutereersimagami makkua tamaasa angumerigamikku ilaa. Tamakkua. Tassa uagut angumerigaluarput. Angumerigamikku. Uanga siuaasummi ilaa angumerinngilakkaluunniit inuunikissimanermik. Inuunikitsutersimagamik. Aattaga tassa. Aattaga. Uileramali tassa taanna. Pigaa. Ujut. John Carlsen. Ujut tassa Kaistap Christian Carlsen. Nå. Tusartarpara qatannguteqarsimagaluaq qavani Maniitsumi, paasinikuuara takunagulu iluamik taava toqusimavoq, toqunikuuvoq. Nunaqqatigiit tusaqqaarunarpara. Taanna imaattoq, Inusi. Inus Lyberth. Aap, uanga. Aatama. Tusarnikuunngilara taanna. Aatama qatanngutigisimasuaa tassa. Aap. Immaqa taamanikkut Kangerlussuarmut pulaartorsuugallaramik tamakkua arlaannik immaqa taassuma Kaistap. Maniitsormiuq. Lagisimassava. Arlaannik naammattuuisimassaaq taamanikkut. Ajoraat. Nammineq taanna aatsassaqarlerni ujuuk ajusinnimi qatannguteqarpoq. Ersinartumik Tassa nalaataqarsimappat aamma Saqqarlermiut perleruttumik inuit taamanikkut sianerisuusut immaqa sakkortuumik. Perleruttumik taaneqartarallarmata. Tassa perleruttoqarsimavoq meerarujussuaq perlerussimagami aatakkunngulaasakkut meeraqataat. Tassa aneeqatigisarsimavoq pingaartumik sikumi kanani innannguup saani pinnguaqatigisarsimavaat. Perlequjavissimagami taanna meeraq killitsarlunilu allatigullu ileqqua pitsaanani. Piniagaluatut ileqqua ajorsimagami. Taava oqaluttuuteriartarsimagaluaramigit. Tassa oqaluttuunniarlugit qanoq pisarnermini tamakkua ajortut nalaattakkanik. Allaat aliortukkua nerisarluni. Nassaaminik sunaaffa ajortut. Taava Tunugaq taakaniittarsimavoq innannguami kani avannarlermi. Sulumminik imaaliq qarsortarsimagamik sulunilu nissumilu illua taamaaliorlugit. Tassa oqartarsimavoq: Aa, pissuma inerterpaanga, oqaluttuassanngilanga. Tassalu aasiit nipangerluni oqaluttuarinagit. Sunaaffa ajortisarluni taamaalilluni nassuiarniannginnami. Upernaakkummi, upernassakkut immaqa marts apriliusimassaaq suli sikuusoq. Tassa puussimagami puuilluni qilersorlugulu pisarsimagamikku toqusimavoq. Toqummat maanga qanittumi ilinagu pikunga innannguup kangilliup qaanut ilisimavaat assaateriarlugu matorlugu ujaqqanik. Unnukkut tappikani nipiliortorsuanngormat tassa pisimavaat makissimasoq perunik piiarlugit. Taava allatoornerimmat tassa aamma tigoriarlutik tikissimavaat toqungasoq soorunami. Allakkut assaateriarlugit sanianut tassa ilerrimarluupput sanialeriit tappikani. Ila. Suu. Ersinarnerpaap. Suu. Imertarluni avaqqutinnguatsiarlugit qaqqusanik saneqqullugu ingerlasarput. Tassa meeraallaratta aamma ersinartut iluisarpaat qivittut. Meeraallaratta tikeraartartaratta qivittumik ataatsimut. Malunnartorsisaramik inoqartoq Saqqarlermiunngitsumik. Taamaalluni anganngora T. Maskæusenni makku atsiat. Tassa taamaalilluni Sarfannguanut qallunniarluni aallarsimavoq ullaakkut. Qaannamik Sarfannguanut ingerlalluni takaani Aappilattup kangiatungaani Aavaluttarfinnguami teriannianut pullatini aqqusaarlugu takanani toqutaasimavoq. Oqaatigilluinnarlugu toqungasoq nassaarineqarsimagami qaannamini ikisimalluni ujaqqanut sissamiittut qunneqqisillugu. Ikkunneqarsimasoq qajaa inuttalik. Tuileqarsimagami tassa oktober 5-ini. 5-iniusimavoq. Uanga meerararsuusunga taamanikkut kisianni eqqaamavara tikiummassuk. Tikinngimmat aqaguani Nalaatsorluni Saamuat tikissimagami kommuni pujortuleerarsuaq Sarfannguaninngaanniit. Sarfannguarmiut, Saqqarlermiut, Qeqertarsuarmiullu taanna pujortuleersimagamikku ataatsimoorlutik kommuni pujortuleerarsuaq. Taava tassannga maanngaanniit aallarlutik takanunga paasigamikku Sarfannguanut apississimanngitsoq Saamuami takanunga sissap sinerlugu kimmukarlutik avataaninngaanniit takusimagamikku taamaattoq. Qajannaarlugu ujaqqanut ikkunneqarsimasoq. Tassa tikiuppaat tamaanga Saamuami. Kanuna kitaatungatsigut ikaaruppaat umiatsiaaqqamik. Tassa tujulia peerlugu oqaluffimmi tappikani atuarfiutigisumi suliarisimagamikku. Tujulia peerlugu pivaat timaataarmi aaginnaasoq. Paasillugulu siutaata killingatigut ataatungaatigut tamaana qungasiat kapineqarsimasoq. Tujulialu alinneqarani kisianni qajannaarsimalluni. Tassa qularnanngitsuminngooq kaperiarlugu taamaattoqoriarlugu tujulia ungersimavaa. Tassa taanna toqutsisoq Kangaamiut timersormiuusimavoq. Taamaalilluni oqaluttuarsimavoq Illorminut Qavanimmiumut toqutissimalluni Saqqarlermiumut. Inngilinngut toqoqqummagu sakkussamiullu tunilluni. Qanoq ilumoortigisimanerpoq. Tassa taamaalillugu paasisaasimavoq qivittup taassuma tamaanga tikittartut toqussimagaa. Oqaluttuassaalerpara taanna aatama ataataa Kajistat taamanikkut tuttut killilersuanngikkallarmata. Upernassakkut tamaanngaanniit taavunga pisussimagami imaattoq. Akulliup tamaat Ataneeqqap tamaat qingaanni tasaqqaatungaaniikkami qangattaralak. Qangattaralammi taasarput unnuiffigiuartarparput immaqa. Taava taassuma Alannguani niaqornarsuaq. Alannguaniikkami niaqornarsuaq kangillat. Taassuma qaavani arfineq-pingasoraarsimagami tuttunik. Upernassakkut. Upernassakkut, upernaakkummi. Taava tassunga aqqussorsimagami qangattaralammi ajumaaramikku maanngaanniit. Tamaasa naammassereerlugit tassunga aqqussoreerlugit igalersimavoq. Igalluni unnukkut taarsereersoq tassami tarriussisoq. Imatorsuarmik taarsineq avilereersoq taamani. Taamaalluni taqqavannga Alannguinnani Kujataani qiarpaluk ersersimagami qiarpaluk. Imaak tatamippaluk. Tataminniarlunigooq. Ilaami tatammuserpallakkaangami tassanugut tungaanut qanilliartorpalussi. Tungaannaanut, tungaannaanut, tungaannaanut. Taakkua Kujataatungimmi tarriffissaqarami annertulaartumik taanna ima. Tarrimmat tuavi imaattorluni nammineq ikumiitani imaattoraasugalugu nalunaaqutariaasoralugu tassunga. Ikumiitani qamipallassimammat taanna igaluarluni. Utaqqillugu, utaqqilerlugu. Nuisimavoq Kujataatungaatsigut tassa taanna nipi. Suli tassa tataminniarluni, tatamittarluni. Malitseqarpoq tassami soorlumi malinneqarpoq. Pisimmaat tassalu aana tungaannarmiu saneqquallaarlugu. Taavunga avannammuuna tassa ajunngariartuaarpoq nipi taanna. Qimaasut. Malittariallugumi soorunami takunani. Tatamittorsuaq taassuma. Saneqquteeralaannguarsimavaa. Avannammunnga tassa ajunngariartuannguarsinnarpoq taavunga Kaporsuup nunaata tungaanut. Uteqqiaffigineerparput upernaaminngaanniit sikuinnartorli aasami ukiukkut imissanni. Inissaalerippalaarata illit. Imannagumitta. Taamani. Aamma peqarnermi taamanikkut aalisakkat piumagit. Taamani. Kapisilik. Kapisilissuillu kiakkut. Taamanikkut qalaallissuami aamma suli tamanna avatarmat. Tamanna tamarmik manna ikertuutaarami tassa. Tassaakkua raajarniuteeqqat tamakkua tikerallarmata tassami uummi inuttaagut aallaqqaataani. Uummi inerlersuarmiuku raajaa mikisuugami. Qaleralinniallu ulikkaarluni qaleralinniannaat qaleralerarparparpassuit qassit millionit torsiusimassagaluarnerput maanna Pumporup. Tassa takuarnernikuuvoq taamaalilluni qalerallit akunnassiga. Kisianni tassa taamanikkut mannami kaniffiunnginnami kingorna taama tamaani allanngorneq misilittarneqanngitsoruna manna tamakkuni. Tamanna allanngorpiarnikuunngilaq kaniffiunngitsoq. Peqassagaluarpoq tassa peqarpoq. Suu. Qaleralissuit, aalluallissuit. Misittuaranit nala. Meeraagassaatami qaleraluttorniajoratta saraagalugu inneqarniajorami. Qimminut. Qimmit, qimmit. Kujataamiut taakkua Inuttalikkut maanga tikikkamik sikkusoq. Taava sikkukkut misilissimagamiuk tamaani avasissumi kerani. Qaleraleqartoq, qaleralissimagami. Sungiusimasimagamikkimmi taqavani qalerallit. Suu. Nunap isuata eqqaani. Taava erniq atuartittariaqarluni soorlu taama unnersiorfigisimavaa. Erniik qaleraleqarpoq perlernaveerpugut. Tassa taamaattoq iganera aamma ilikkarpaa taakkunanngaanniit ulluarlugit oorlorlugit sariappallaarunnaartaramik. Taavalu aamma suasalerlugit. Taamaalilluni neriluatinngorpoq taamanikkut. Anerussuanngorsuu. Qaleraleruussuit. Qaleraleruussuit. Ilaanni perlernaveerput tassuit. Aajami qaleralunnaartarpugut tamanna. Suu. Taamalu tassa qaleralinniaratta angajunnguaralu, Maarilu Maarius. Pikani illerni karratuinnguat. Tappikani anertarata qaleralinni. Pingasunimmi aalisaateqaratta taamani nuanernimmi suli maattorlugit. Taamaallunga naatitsigama. Tuttuuseqqaarpunga soorlumi. Maattoq. Kinersileqigami. Aamma tuut qerrutitillugit amorfigisaratsigit imaattoq. Taava kisianni aamma taanna kaanngarpoq imaattoq. Imaattunnguani alluaqarat. Ataasiinnarmillu imaattoq. Allaqutaq tassa inoqqasut. Pileriallaarput. Niueriallartoq akuliaannarsuaq. Akuliarsuaq. Taava sunaaffa nataarnarsuaq. Tassalu imaattoriaqattaartorsuugami. Taamaalluni missipisuarami. Tassa siullermik tuttuusorisummigu sunaaffa immaqa tassami mattorsimavoq. Tassuuna mattornata isaa taakku ila. Akornatigut tassuuna atissimagakku akuliarsuata isaa takillugit. Taava alluarpummi anginerulaaraluarpoq taamanikkut qaqissinnaagaluarpoq. Tamatuma kingunerujussuaq ila pikani hoku taanna tarnertarsuaq takuukku takanani allaeqqaanngilara taanna. Illuani isaarsuko. Tatarnarujussuugami taanna aamma. Ila taannarsuaq taamanikkut ataasiuq. Taamaammi illuani isersuaq qarrakuuvoq. Taannarsuusimassaq. Tassa tamaana ateqqaakku akuliat isaa takilligatsigu. Taannarsuusimassaq. Taamanikkut taava unnaq. Uanga aqaataarpunga tusarnaarnerpaamik. Taava tusassarsi. Laasa pillugu aappissagutta maani tamaani kinanu nangaartassava. Nalliuppat nuannassagutta tupigissanngilaat inuit. Kammaat Erius, kammaat Soona, tuujutit angisuutippara. Tassa sitsipparitigut inuusimagami. Tuujutiga tassa angisoorujussuusimavoq Saqqarlerni. Juunap aqasiarisimavaa Inorsinip. Tiimarsiullunga kajusiniullunga nuliannut attorteqqaartukkulu affannguakka atorpannguakka tamaasa ajorsisoortippakka. Ila ammaliattakku tiimarsertarpiisoorsimatunimi aana. Taanna atoraluarpaa una ila aana. Tiimarsilarsi iliarsi kaapeeraq aammalu qiviartaqinagu. Qiviassagussiuk millorniarsiuk susassaavitikkaluarussiuk. Uagut tunngasorta. Umiatsiara nammulikeriaruma uateqattaarniassavara. Illuatungaannaatigut tutisartugu sussakinngutikkaluarukku. Taamatut naasarpat.